in diabetes and cardiology care bunabono 2D ECHO TMT na Holter, general medicine referrals na opinion, casualty na intensive care management, continuous glucose monitoring system management, central venous cannulations including usikubwete na swan guans catheter fixation, peripheral inserted central catheter fixation for chemotherapy, intubations for ventilator cases, nabonoiga tracheostomies, percutaneous endoscopy, guided gastric feeding tube fixation, a joint injection, chair pain control, na osteoarthritis, temporary na permanent dialysis, catheter fixation. Bakira simio number 0760-105-575. Gosim 0101-001-127. Subatarere asenya gitari yuere asekisi referral hospital road. Aha. Kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi eh? Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama mchezaji majeruhi, kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo watu wote na Anchio Murigerio Gatemba Television lituko eliga tariki sanebere mutinyi oikomi omokoiga karo Gatemba Television ego chengera emiaka ya yetano sabokore bwaye koirugesa echaka ase omwaka oyo bwechirubere merongo ebere nogotebia nga karibu andonsia sore tokomanya aria aitwa kwariganire buna tekerkora chingongo ao imi nesko yense mwana yomo ase elieta Paulina, not Paulina no mwana o Paul. Mwana iga aga ngina batiganete na ise. Nekero batigana na ise. Ngina akiegas. Wika kairo mwana olia ase skuru no mwana olia gaeta na keraeta ngina agakora chigas chiarenge chi nyinge echi chiamwete paka uborwaire. Burairo boiga bokor kwasige songo depression. Arenge depressed mobero ya tolenge kunyara ko kina ustongo nyara go develop. Gento ge korokwa nga nakyo amabuta. Nekero mobere onorake. Ekero egasa mwana bueka abwate. Singe nchanche to mwanolia na mwanchite mono mwanoli na chongeretiwe matukomake ekero arenge ase school kabuli bona etatu mino ningo
lakini rende mama mino bono oli ogochura tosiberi chianga nachengereti kurende mwana oli akarora ng'a ebi bionsi omweburi oye nigo arenge gokora amagosa manene ase eng'encho okora emeremo eyio mwana otachiete komanya ng'a binte bionsi gagokora nigagokora ase eng'encho atagete omwana oyo iga asome anyore amasomo maya nekera anyore amasomo maya gigochigoika chingaki chia bosio achikomokonya ase eng'encho eyio tabwatereri ng'ina ere akegasa omwana oria agakore ekenderi kera akore ekenderi akagenda university nekera agenda university akanyora emeremo kera anyora emeremo tarachigokinigwa emeremo aranga omonto gatata ase company eyio mwana otarenge gwakera ng'ina simi nonya ndimo nekera tanga gwakera ng'ina none esimi ndimo kero ng'ina ngomwakera esimi kera rituko nigo arenge kumumania eria kabere nekera kumumania akamate tinta getiritu kelimo enyarekane buna gwachire asengo kore emeremo ase eng'encho oisigo cha asengo kore emeremo nigo orango obosoku ase eng'encho omong'ina oyo arenge omong'ina ocha oanchete omwana oye akaiga buna ng'ina agoteba achikomosaba chibesa motebi baba emeremo togokoraga iga nigo tochandegete ase eng'encho eyio ego timbwati besa ng'ina akaimoka rietu kelimo akabanga gocha komorora nekera abanga gocha komorora agaikasa agokora emeremo atatagete gosoime akanyora omonene bwa omong'ina ori bwa bwenyarokeri kera amanyora akabonde Paulina no akora emeremo ga aye ning'o inche ng'ina igo nachikomorora nekero nachikomorora igo nimbwate ebinto ebesa nere gante ng'o obogima bwakongire bwate ebesa eyiga omoire kamatebi togosoime akamokania aya tingosoime igo ndabesi komoa obosoku osacha oria agaka esime akamatebi incho omong'ina no arega gacha nomaete ng'encha atokonyerete nkigwacha gokoraga ng'ina kigwacha kobekuruga omo dosi ori no ateneine gabo akamobori ninki nakamatebe bono koraki ng'achi besa icho genda tokonya tararo nase emiaka ebere mbararo na ng'ina tanya koigwa ase esimi age kamuga ntong'akere esimi ase eng'encho emechando mbwate na emekomo omosacha oria akamatebi nakobutire emeremo onye togokobwata togokora okobwatana aye na nyoko naende omanye ng'a buna echanderete ase eng'encho yao aywo nkianda aina ara abana bagotokorera ekero tokwegasa koenekia ng'a abana abaiga banyorire ase bakobera mbare gochi bamanya buna aitwaeterete gose buna abaibori aibaeterete nogotebia ng'a ikaranso eke tokoyamanyie buna agokorekana chinse ao emenesco ya gusii nsemo yimanyirerio akorokwa Wilson Makori nche nkorokwa Mkate Enoch nakwariganirie ase kionga chinse ebere rero mbegete ebikoroto ebikam bia gekora arono totagata kobeka ebiana ebinene rero tigambeke ebiaye ebike egekogera rende karo mokera nche kiro banene tibono mbeke ebikoroto biaye ebike bia arono toto ase ekionga Jumanne karibu. Ebunge enene litkulia rero nigo yanyora esesenya kemini mayaga y'omujumbe bose omwakilishi w'abang'ina kurwase kaunti ya Kisii omusubati omweshimiwa Doris Donya Aburi ataka kumanyigwa ninkigekogera abalimi becha barugongo rwa busongo bwensi ya Kenya bakonyora bonus ase ligori lyanse nigo babwatesigwa nabo igo n'omujumbe omukuruine John Gashukia oyo obulia nasiki abalimi bensemiga bakonyora gose abalimi ningekora bakonyora bonus yanse.
I remember, Madam Speaker, I've done 3 statements on tea bonuses. Until today, Madam Speaker, I've not yet been given a response by the chairperson of Agriculture. As I was waiting for the response, Madam Speaker, we saw on news the farmers were now paid 10 shillings per kilo, Madam Speaker. When we were making the farmers had been paid 22 shillings, Madam Speaker. Now, I don't know it's because we shouted. I don't know it's because we made a statement, Madam Speaker, because when that statement was made, farmers from Kisii region, from Western, they called and said, at least we have someone who is taking care of our concerns. Now that we didn't get the response, Madam Speaker, and the farmers were paid 10 shillings per kilo, now we are receiving a blame from the farmers that we are the cause of their bonuses coming down by half, Madam Speaker. I'm not even wrong to say, yes, we have different types of workers, Madam Speaker. We have teachers, we have nurses, we have sex workers. Sex workers are even paid better, Madam Speaker, than the tea bonuses that they were giving our farmers. So we want to tell our farmers to stop farming and go do what will give. I'm not, no point of order. I'm still here, Madam Speaker. We are aggrieved on this issue of tea bonuses. There is nothing to be proud about, Madam Speaker, and we need the Minister for Agriculture to come to this house and give us a response on why the tea farmers, especially from Kisii, Kericho, Western, they were paid peanuts. In fact, they were abused, Madam Speaker. I have no better language to express my concerns on what they've done to our tea farmers. I just need that response now, or else I will not leave this house. Today I'm going to sleep here, Madam Speaker. The chairman. I also noticed for sure that from the government reports and statistics that we have seen, the tea earnings in the last year increased from 185 billion to 215 billion. Now, it is very surprising and shocking that even after the tea earnings have increased from 185 billion to 215 billion, the farmers this year have received less bonus. Honorable Speaker, it will be very important for us to understand, where did the difference go? Where did the increase go? Why didn't this increase get to the farmers' pocket? Yet we are supposed to be increasing the farmers' pocket. And Honorable Speaker, I truly and fully support that Honorable Donya Omuswada bwenengo bwe county ya Kisii manyekanitase ekenyanda mbaliri bune finance bill yo mwaka bwekiri bubere na 2025 mwaka bwekiri bubere na 2025 nomo nigo yasomwa lya gatatu mwasorero na gwetigwa ase bunge ye county ya Kisii kwana chinga kicho manyakero we budget Peter Otachi bego manyikanite mne nyororo nigo aralia obuya abonchereria bakabake ba ose no gukiniwa kwerigori ase balia barachie konia ose koralia ebintu byabo ase chibillboard. Daniel Ontiri ni automanya nasi gikaro kyo gosomwa gwe finance bill eliye gatatu yo mwaka bw'ekiri bubere na 2025 ase assembly ya Kisii kyo kyalinge koragwa na monogeri we bunge yo Philip Nyanumba korengana no munyakerogo we budget ase county ya Kisii oyiwe goro mu MCA we ward ya Manyero Mosike Peter Otachi ase finance bill iga henya abonchulia bakabake ime ye county ya Kisii nigo bale nekibakogokera neye nkobotekana no gokeigwa kwa maguri ye license ne chinde gokeigwa kubali baga gwekinia aso bonchulia na balia bagokora ose bakweroberia gokoro bwagachi boigo tibatigiri magega karatuwaiti ntwabeka maguri ya fair tobeka abantu besa account bagwaka na tibe sirenka ake abesa account shirigatwa nebo songo ga Kisii county asengetse biashara mbiroro abaromba ri gwaka na bwemondo lakini ntibwete chinde egento kende gya kabere twa consider nambangana y'abantu bakurandia na bintu binde twarusia beseye besete bagochwakana negento kende gya bere gochanda abantu baitoga sub county etwanyoranga abantu tibese bakobekero for example muntu gwakana a single business permit na ene gochiari bwakana bese ya fire ande bwakana bese ya waste disposal kanya bese yeri igoro uchakira 2500 1500 lakini tuwake itwa banga for the small businesses muno muntu wikinyozi muno muntu bwaka duka kaka uski muno muntu kaka hotel karika kwa ni siringi amanda siringi 5
once pitu atabanga chipesa chipa kuchukana shilingi 500 ndio kwa maintenance service ripa kwa for example 2000 chonse 3000 na beko nyara kwa manage boko kwa 6000 nige ntokere twa k ekero muntu akwagacha for example nyumba utaite kuchinjia asikonyo kule mobile mubwao kwa bochinji kurwa sobolemo gochia residential uti kurwa muri agricultural to residential konye bese bikira 10000 rero twa AK kuru 10000 twabeka 5000 asense mwende balia bale nerango yokoreria ebintu byabo asichinsemo au gutumika chi billboard nigo banyora gwako konene neyengo bwatekana no gukinigwa kwirigori chi billboard icho asokoralie ko weka enusu million aso mwaka ensone era chigosara muno asabonchoreria banene nabana siasa boigo ligori liegware asensemo ya South Mogirango na munasabogori bakorwa isiko lya kinigwa pesa ndio tuamentero na sisi company zilichiko kora matangazo ndabona ngonya three billboard sibekire busongoga billboard chetu hata yabanga kire billboard yamewa kana 500 paia asenche kaunti neta kere ko collect revenue asense mwende ligori asaba na boda boda konyora chistika gose che license chogwancherwa gokore mirimo asomo chobosongo nigo lyatigara buna yaringe kurukare ase barachiko igora asiringi chimisato asomo tinyi gochiri bobere asomwaka obode chi option ibere option ntangani akana siringi 300 kero mutinyi ose option inde yakabere gwakana 2000 panam so umuntu gwepikipiki ro mungaini na bagwa kesabwa ari 2000 akana mwako mugima anyore license yae onya ko operator aso mwako mugima kinga kichicho boigo igati yalia balira gocha koligereria mono no gusangirwa kweubi ase chichiro chionsi kerali tuko na kuigora matomono aso koligia gukine county ya Kisii gocha seberengo binde aso kubwaterna kurega se county ya Kisii leterane ngurukwo Daniel Untiri Rekero tuakore robotioro liyo robot twango kubolia after robotioro tangani twango kubolia nga ine aba jumbe bagusi aba jumbe bande bagusi mbai mukerete igoro yoriye bonus ye gosena matango kabago chibakwana talibunge ba jumbe kurogo ngorwa gusi mbai mukerete igoro yoriye bonus ya yechae miagusi gose bago chabanya gukwana ga samatanga talia se bunge buna mheshimiwa Doris Donya toto aenge gukwana itkolia lero and in fact lero naraga gukwana paka the tinta get point of order ikonde temongere sabuli kuruga nara sa gukwana ngatari koru bunge nyetekobako 0726447367 nere namba yaito ye studio karokera ne liboli eli ngaba jumbe bande bagusi mbai mokerete igoro ye bonus gosena matango kabago kwana tali ebunge tolikere na totabie buna naki ense gosenda kikere limo likokorekana ase ensemeyu buna tokugenda twins Nekero tokanda bosio nigo tumo seneta bwe county Nyamira omo Oske Okongo umugeni nigania bajumbe borogongorwa gusi go chichamo eligu kwanda engana ye bonus ye chae omwakoyo yenko batkane basenke elia baegwa abalemi ase e bonus Polika Pokara niga atwarganira roboti oro asenchera engekerano Nasa matanga yokumaenyo mongina Anastasia Mochama oyulengina mokeo moseneta bwe county Nyamira Eric Okongo ase chinseme chiga chiage kano ewadi ga yamagombo meye bunga yiga yabo getutu bwa masaba ukwana chinseme chiga moseneta yiga bwe county Nyamira nigagende ko baga komoche serikali eyora bisi ase kilenga chira chiri yalete chinga kiche campaign terachikiranya bwe kiranu umaite serikali yako iwe miaka 5 Kaya sinyurungi moka nyakole ngagia okorwa eko yanda alia eko yanda nka na bere ine romo sara toko monto tari go jali abale mbra monyo tomo abagina president ya tenete katotenye kagasi elimo korugera ne rusiringi 2800 ira ne siringi 300 yanya go 300 ya mente kagende yo Wono monto ino molima re stadio molimo. Stadio molimo. Orengana mono Kongo nigagende ko bwa gwichanira. Na nene e bonus y'umwaka yegeyo yanyara ko bwa kubato kwa Sete Factory aho imeyarongo rwa gusi.
yento kulingana monere kiriki ya machanya uchasa balimi ababe getogo semelio konene ase kemeleki gagie chae serikali ngojere ya siro mulimi na America aliekere wetha ya beire mbe kemeli ya serekire serikali ego step in ya sugumo mulimi edindo bulimi mbosira ikiara motosugu mirimo ri gotogore chae bona siringi 12 ngi oragoro monge na tebya gusa 12 no gore kende gusira ndi moja mambie ni moja mautu mkwani umotebe ngabakisi mko sawa motebe mko sawa wakisi tuko sawa kweli hatuko sawa ikiare bonus ntu aja 12 ejini sema ikomi moko najua jinde jiko tigara siringi gapi siringi 10 Okongo nigagendere ko bagakobobolia barayi kurwa sorongo rwa gusi na nene bali bakire chikura kwene kibunango cha baramo eli kwegerera omulimi kwenyorero bwene bwaye anene wengeria yakemeleke iga yechae tigansa abajumbe bose ba orongo rwetu rwa gusi tubwaterane tunyare gusugume serikali ekole giya kolera balimi besukali na itotobeke ruchibesa chiche chitokonya lakini kara asinywe ukwana nigagendere ko bagakogania oboigo obumobwo mugusi kwene kigwa elugo chamo bosi bobochole bonene bule bosio abantu baminto na tebetenga ntune gesa ukyo mugusi chinga gichihigire tubonete ko bamo tukwaneramo tworo kinga ntoraro buya injere serikali igotoira nigo okongo bigagendere ko bagakomenta kana kugania egesa kukyo mugusi utatwara machaya ande onsi wochase omwana kurwa sorongo rwa gusi oyo bweso kiringo kona Fred Okengo Matiangi asekero kiburayi bonene bwense bole busyo kibesa kirusiri ko rwese keganje giye serikali gekaiwa bale mibecha yani be mesie bakowe bonus na nje ndagenda bunge mbe ko muswada na induto y'ukibesa twaganwe bonus yera abe mbobe na nje gabo mutakuwa na mimi hapo mbale ngabate ngamba na nje hapo ekero byasinyire igotokoriye option ngao bona bagusi ba mintu na moroje kerase abantu boka batenga kamuntu gasokire karakonye kenyengima tali gusiyoka karakonye kenyengima no mwana oyo itokoro Dr. Fred Okengo bona ndi toja ko musali korunkari bgatwara ko mwaga tabuya to chikwebereria abande ko rusiko mware wanje to mugitera ko rwa mwo wanja mwanjire nga tubwate si Dr. Fred Okengo Matiangi aba usi mwanjire iko na ndi moje mokani abandi bakonya kumubete bidokorwa bantu mbanya guitera eginko reporter getaseni kya wanjete kya gatembe kuruga igase kinyoreke gyage kano imeye wade ya magombo ebungene yabo getutu bo masabe county ne ya Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp okara Ekiama kia UPA rero ni gubomerana na abarwaniriri bonsi bekeruo kyobo MCA asobochorio boke betarike 22 cyumutinyu 10 mu makoyo iga abo asebatu arege karo asamaga chamanene ya BC eyiga nakobeka emirubiri mikirano asogoche kwene kyabuna chi campaign chi kyamekiga gochekerego kurwa buya korengana nabo bwatani ba UPA nigo batebiringa ningo yebekere emirubiri mikirano gochekorora buna nkonyorere obubuyi asibiro byonsi bitatu kurwa ase ewori nyuma ya ekerenyo nabo nyansiongo amatuko ne 50 nerimuka atigaire eriobochori oboke ase wodi ya Nyamaya ekerenyo na boigo nyansiongo oche okoreka Matiangi Savisa Kenya arama yetu ni Ekiama kia UPA ekyo kekoragwa n'omugabana wa kaunti ya Nyamira omuske Amos Nyaribo nigorero baumirana n'abarwaniriri bekerugo kyobo MCA kurwase chiwodi ekyo isatu chikabwato bochori oboke eryo kobeka emeroberio ao bona bawicha gokora chikambini cyabo maiga yabo amasakarabo kaunengiwe amoneki ombegedenrete obochori na boigo chimbebe kia IEPC litiko liati chikatato naboigo tichikane eiki eye twabikire chinguru nande twaremire nigo toremetenga mumanyanga party ya UPA nige we are well prepared etoreamo
buno bomo bw'omogusi genda buna riboa tonyore chinguru ntona kogoswa ntoigwete chisegi nkire sikuisiko ntu nigo toremete kwetera ase kiama eke kia UPA nigo Kevin Maranga arachie kwirurukia ibandere ase wodi ya Nyansiongo naya nigo akunyarikana maiga yekigambero gotugutirare ububui bwobo MCA bwa Nyansiongo bw'umwaka w'ekirubere na 2022 wodi ya Ekerenyo nigo Jeremia Ungaro nere abucha gutinina kurwase kiama kia UPA maiga yuyukabiromo MCA we wodi eye asirieta Thaddeus Nyabaro kochorwa buna omonogeri kwebunge ye kaunti ya Nyamira na igo ekero gekyo nigo yatigarite busa na kurase wodi ya Nyamaya nigo Chris Osiemo ateneine kurase kiama kia UPA maiga ya mumuru mwabo aserieta Elijah Osiemo oyorenge omo MCA onyamaya osiria obogima bwaye na igo ekero gekyo kegatigara busa UPA yaito tokonye sabera ebiroge byonse bitatu elinde bitomeke twari chinguru ase ground twakire giserensi ne ase gavana yetu giserensi misanyaribo otoiro koboko otoiro mona genda mwase campaign mambiende kero mwabekira masakara iganto aminto bari mona kominyoka mangana gisegitiga tiga bono tumanye segire se ground ne ya Ruto na Matiang'i ekine gisegito bata abantu tuanibere oyigo abasaye nabo twarenge kubasaba elinde limwake chikura sobonge ekiara muinyolete nga eyo minto Matiang'i igara igasinginje beino ekiagera mwamurangireti na intu twamwanjire monande bwanjiru kenyengima bono rende mwarenge kworokia obuya bwaino elinde mwakire abaiga bakobori kurwase kirokia upa obakire chikura chingaki echecho nigo bakiretege baria bagoteba buna UPA nigo kire kiama kia gusioka. Nilikuwa nataka kusema nini? Hii jama si village chama vile ambao wanasema. Nimesoma higher order ndio makandidati wetu wako 14 kulingana na IBC ili magazeti viti karibu 26. So tuko na pass mark kulingana na analysis wala walimu najua. Kama Kenya mzima chama ya UPA ndio meongoza kuweka candidates kila mahali. Tunataka kukuambia kwamba our candidates we wish you well. Vile tunataka campaign after that we are seeing that we are winning this thing. Hiko ripota Getembe kurasi kaunti ya Nyamira Njefa Tigad Kisemba. Nekero ekyo to kogendra busio nigo nteto tengabisio mo women rabwe county Kisii nigo litkolia lero ya abwatrana gose nigo yanda korwa obokonyi asensemo ya bwitangare basi asiamateyo ya bwatchinda ya ewo maliogo ne bintu byo gutumeka buna marangeti ne ndagara serie tanya no kusara nyabuko ya mona sogo za kutokonya bana kanyara ba ndisinda mago musi sendu ibo batame na ndimo genda bakutara batame batoko aya Maria Tambrukudani Siaboke Gaiga story ase mwacha wato story abana bana bari chinda kaiga no maembe no ne kenyorono mukoroti igari hono gakitwago kira so mwisimu bo ndanya toto asogo chagotokonyera abana akanya chinda chiarire na incho yo mukamuro minto nincho ri na nyoro bokongo abana bane baitu babire nagokire nande nagokire gaki yasaguseni nando konye bari bobote michando buna intu obakonye yasaya komente kandi tubasa kuremia omentu amatukonsi akimbu ya mono nando nya gutare nabachandigete buna intu tureiga waturugusiria tambi watokonyere ibirariro abana bararire konya ise bakurara mbogotya nekibisero nyane ise bakurara muito toyo lakini rende ise gwatokonyire iga nyasagusiseni agusiseni nanda komentere nimeterade no chotokonye nando konya abandi boigo buno gwatokonyire muyamo no mugambe ndonya tuta asa Marita Josephine kwambuka kuruigale kuitangari ward mbia mono mwizimi wa donya asingiye gotokonya watokonyira saba na babo atumuchana muyiburi nyene kwatoire ndagera kwatoire nebirarero mbia mono nando agendere guseni na kurwabo boitangare bobasi gongo koira sinkwana yeritiko kurwabo nkoira nande soma SMS chaonke
Not even wrong to say, yes, we have different types of workers, Madam Speaker. We have teachers, we have nurses, we have sex workers. Sex workers are even paid better, Madam Speaker, than the bonuses that they were giving our farmers. So we want to tell our farmers to stop farming and go do what will give. I'm no point of order. I'm still here, Madam Speaker. We are aggrieved on this issue of bonuses. There is nothing to be proud about, Madam Speaker, and we need the Minister for Agriculture to come to this house and give us a response on why the tea farmers, especially from Kisii, Kericho, Western, they were paid peanuts. In fact, they were abused, Madam Speaker. Ndoche extension officer Daniel Nyaguoko agoteba nga bonus ineterera mangana dori sia ukwana bunge na makongo. Asche semester abajumbe ntutambako na goterera mambo ya chai hawana haja Lewis Kuragianchole and then bet Kurakibirigo agoteba nga mangana yobolimo batanganeti chinda chiabo matukwabo ari numbered randan kurwabo tamba totabatiri talia wa ningonko eruka enchera bakirete na bamanyete asechichiete ronye iguru chinse chie cha mpaka Ruto na manyete tiga George Mumanyi and then bochere katabanga aba director mbabwato bosoko abajumbe bonsi tiga bakonge na bababwe kaine senior operator Nicholas Mose ababunga bange nokona kubwelia mangana asa matanga igoria bonus mbali kukwana se bunge aiga story dali ora babande kubeka Michelle Makori Koromarani kende gira bajumbe nege kuba bako na gwaka asa matanga korwana chisegi tigato chencho borai buansipi mukate at least anoto konya te kurwabu mbuyogo chakwato boli okay ngoning sayo Muslim butcher kegatia bajumbe bagu sine wa kwana kera bonasi ya tangasirwe chinga gichinde go baraire Daniel Okech, John Morara, Jackson Samoka, Rijan Mukwaro, Kanga, and then Gatembe, Kurwasugutadi Ukumariga, and then Moses Nyamwange, Emma Kurwakanyimbo, Mwens, Nechinde Chinyinge. I wanted to do like Ndoche Okomenya Okuya, Naro Regalia, Munagitari no I stand by, I want them cut. Igore Rabanto, Tutageti, Toba Yoko, Chiwe Karamangana, Korekanire. Na short while nkere natore egara tunyare gukwana gabu igoro ya mangana igoro yokomenyo kuya na Kena Moses ansema yimanyiri yakoro kwa nera Wilson Makori nchinkoro kwa mkate Enoch toska kagetege tambe nkere nande Baraka ninjo, ninjo yetembe, ninjo dorome, mangana mazi, bangina ninjo. Marale iga, uimuka naro. Mweti bisieri, kuna wete bisieri, ayo babonda naye. Ukuna wete bisieri iga, mweti bisieri nakonyora marale iga. Nakiona wete bisieri by'abantu bakero mahambi yose mugaso nole. Nkekyo cyokoro, nonyorie, konyorore ngoi. Mweti bisieri nakonyora marale iga. Hai mukenaro okoyo ndumuchi w'abantu chikonyorie ngana okonyorie ngana pi utabwa tutamete kikwara ina ramara ugwitoro kabe onyora marali liga aye mweti bisieri na konyora marali liga imukenaro Baraka ninjo yetembe Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubatoka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyo karose chirangi mense liga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isia ebintu biria bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chichi brand ao
ekyo kiri chingia kirage chirangi chiga niko chiri chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentere nigwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga niko chiri kurwase chire chiri guririke iriya gatigati wekariguri iriya bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuraganie gwochoganire erangiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero elibwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumuchuri go musongo eyerange ne duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera se namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Amone